Phungkaham jatanono hai lam sapiro kolom to YouTube channel o gai tini sungnai leunai Hydrolock smart care Hydrolock o Hydrolock tamo o bidung bisingtui nok srai saimanai gaino nogoi makani ko Hydrolock o Hydrolock bo samungot hepajak eba bo jagao nang kohang tab khulogoi phunukano obo ka Hydrolock o Hydrolock no phulna khe nang tuita galokdi direct ma phulnai o jaga flat brush hai kheba royal brush onyo jaga khai sema phulnai te mongka 1 litre ko taw sang saima lainai Hydrolock bujago phulunkai sung wall o tiruma peri tongmani hai wall kising tongmani o jago sung rong rwna swkang prima phulna swkang sung Hydrolock phulo tamke rong dati kaiyangna bagui tui bisingo habyangna bagui sung o Hydrolock no phulo hai keba nang wall ni tola je tui sibrama jora tui 3 foot jora tui o Hydrolock no phului rong rwkhakai nini rong doi nosto ongla tei putty glak ikomo hai tiruma perjak omhai jaga rok phulo o Hydrolock no tei ning wall o nung tiles themani ukolog side o phulo ta tiles themani ukolog to tui tongni deba ambagui o Hydrolock no phukakhe nini rong doi nosto ta norok wall o nugui mana ji wall blab kak sai tongmani o pherok phuldi go Hydrolock phukakhe rong jora gdungma rumui tongnaijak amagui non je phano wall kisi tikuma tiruma perui tongkha norok o Hydrolock no use khaidi hingke norok babsong non busima kana Hydrolock tamo ambagui norok jephru phano wall o kising tongkhe abo keba tiruma peri tongkha Hydrolock no phuldi hingke nongni rong doi kaglak tei bisingo tui hakblak hingke tini video achang chinai jotono no hambai।